أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيب أنجل بتدب تدير بالإسلام باون يتود أو بجو سنين أو مرونكتا ويتيد الله تقول ودي بني آدم ودي أنجل ودي مفتي محمد صلى الله عليه وسلم haray ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles naati ka page meɗen Facebook lawol kisallo salmingol ɗon anda so tawi fo e moɗon hiɗon e jaam onon e ɓeygureji moɗon yo Allah taw hara ɗum min salmini on salminago diina salminago l'islam salminago yimɓe aljanna ka aljanna yo Allah waɗan on fop moɗon wonɓe e ndarude e ndaro yeyɓe jeeyaɓe yimɓe aljanna mi toriki Allah kala ndaruɗo o vidéo ɗo feƴƴinoye o vidéo ɗo liwaji hilla yo Allah waɗumo jeeyaɗo yimɓe aljanna mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala ndaarɗo oɗo feƴƴinoyi oɗo kala ɓande ko mari yo Allah ittanmo Allah an wawɗo mo ronkata on ittan kala marɗo ande makko Allah an wawɗo mo ronkata on okkor kala mo mara Allah an wawɗo mo ronkata on ɓeydan kala jogiiɗo Allah an wawɗo mo ronkata on mi toriki Allah solnan kala toñaɗo Allah an wawɗo mo ronkata on mi toriki ma yaafo kala faatiɗo Allah an wawɗo mo ronkata on kala ɓe ɓillorɓe kaydiji Allah okkorɓe kaydiji wondude nafa e barki Allah men torikema an o wawɗo mo ronkata jogiiɓe yo Allah ho nafirɓe ɗi waɗa ɗi rewirɗe Allah an o wawɗo mo ronkata waɗayɗo kala ko faala wurnu men e hoore ɗan gurnan ha ñande tawata ko gurna woni ko moƴƴani men Allah an wawɗo waɗayɗo kala ko faala leer mo faala emo faalana Allah mi torikema ñande ƴettitata wonkiji amen ɗi yo Allah taw hara nden ñande hiɗa yarlimen hara amara namen hay hunde kama toon sila jannatul firdawsil ala musidɓe julɓe tedduɓe kullu amin wa antum bi khayr bonne heureuse année haray men weltini on Allah tawno en ko fewi o tawni hikay o tawno en kay ko arata haray hande inchallahu ko ɗiɗi ko ɗum wiyete kon shahrullahi al muharram ko ɗum woni lewru Allah hormorteno non ko ɗum woni jombente musidɓe julɓe tedduɓe hitande meɗen nden enen julɓe ɓen kadi haray naati hande ko ɗiɗi en andintingol ngol nafa e gomniɓe ɓen wa kullu amin wa antum bi khayr mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on gonɗi ko wulla kon e nder nde hitande feƴƴude mi toriki Allah yo Allah fittan en ɗin gonɗi ɗon ka meɗen e kala ka wonɗen mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala suno heɓingo ngon fi kala ko feƴƴi ka meɗen kon e ko woni e feƴƴude ton kon ko Allah wawi fittan men gonɗi Allah mi toriki en fittan men gonɗi ɓiɓɓe lagine fop no yawiri no newri ya rabbal alamin Allah ko an woni ɓantowo tooñe ittunoɗo tooñe e hoore bani Israila mi toriki ma ittu tooñe ɗen e hoore ɓiɓɓe lagine kala ka ɓe wawi wonde hoore leydi ndin ya rabbal alamin Allah mi toriki ma min tororima inɗe maɗen e sifaji maɗin fo e inde ma ɓurde mawnude nden tawata sa oktororama nde a jaabinayi okkor men lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah waɗa men menen kadi laamateri fewni nunɗuɗi hulori Allah ya rabbal alamin musidɓe julɓe tedduɓe komi faala annintinde ɗo shahrullahi l muharram ko jombente ni naati ɗo mawɓe meɗen ɓe yo Allah ho yaafoɓe Allah okkornoɓe gandal okkoriɓe faamu okkoriɓe tawhidi okkoriɓe finde moƴƴere ɓe wawi kala lewru arndu ɓe heɓani ndu inde tawata hino yaadi e diina yo Allah yaafo mawɓe Fuuta Jallo kala faatiɓe maɓɓe kala ko ɓe wopuno yo Allah yaaforoɓe o muñoraɓe sabu yurmene makko kala ko ɓe hawrodirno e sawaba yo Allah yoɓirɓe ɗum ɗon hara ko natal jannatul firdawsi ala mawɓe meɗen luttuɓe fopp kadi yo Allah ɓoyniɗen e maɓɓe ha wawa so tawi luttay nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo afdalu siyami ko ɓuri moƴƴude e korka kon fop ba'da ramadan si lewru sumaye ndum feƴƴi ko ɓuri moƴƴude e ko hoora kon fop harana lewru sumaye wo ko shahrullahi l muharram ko ndu lewru Allah wiyeteno muharram ɗo ko ɗum woni jombente fop natori ɗon afdalu ko ɓuri e moƴƴude e korka ba'da ramadan sen itti to lewru sumaye ndum andu haray ko horugol ndu lewru wiyeteno jombente ɗo ɓuri e moƴƴude ɓeynari ko ñallal ma balɗe ɗiɗi ma balɗe tati a horoyta ndu fof kono kala ko heɓuɗa e mayro haray hooro si tawi non heɓaki few kono watan yejjitoydey horoygol ñande 9 jombente e ñande 10 jombente haray ɗen ɗon ɗiɗi kan haray eɓɓanen ɗe hooro yenɗe nden ñande ko fi hon ɗum haray ko fi menen lo'uɓe ɓen fofu ɓen ɓe wawata wadde hay hunde nden ñande ka yomen wakkilo nelaɗo sallallah alih sallam e maaki hawnaki no gasa horugol 9 jombente e 10 jombente yaafoto bakka to hitande subhanallah
bakkatu ko waɗɗa e nder hitande sa hori nde ñande Allah yafatoma yo Allah yafola yafo on fo moɗon bakkatuji meɗen ɗi fop majji janɗi fanɗi suuɗi feeñi ko anduɗen fimum e ko ganda fimum ko tewiɗen e ko falji ɗen ala yafotoɗo si bakkato si wona Allah yo Allah yafola yafo en fop meɗen si ɗum ɗon feƴƴi ko fi hon ɗum horante 9 nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe wiwi makka ɓe seeni madinatul munawwara ɓe arno ɓe tawi alyahuda ɓen hoora e ñande 10 jombente ɓe landiɓe ko fi hon ɗum ɓe horanta nde ñande nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓay landike ɓe ɗuno ɓe yiniwo ko ñande 10 jombente allahu on dandi annabi Musa alayhi salam kanko e konu makko ngum bani Israel ko nden ñande o halki fir'auna e konu makko ngum ko nden ñande bani Israel hetti hoore muɗum yo Allah jonnito en hoore meɗen kadi ka meɗen wano ɓen hettorno nden bimbire yo Allah hollu en bimbire wano hollirno bimbire ñande fir'auna halkaka maayo musidɓe julɓe tedduɓe la taqnatu min rahmatillah wata on taƴo ala inna nasrallahi garib ballal Allah ngal ko ɓattingal kono welaɗo anda accu ɓutta yo Allah holle nun no yawiro ne o ya rabbal alamin joni noon ɓay ɓe inni ko ɓe woni horande ñande 10 jombente ko fiiɗum noon kono nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo nahnu awla wa haqqu bi Musa minhum ko menen ɓuri handude e Musa e jeygol Musa e di onon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe hoori 10 jombente ɓay ɓe hoori 10 on ɓe yii moƴƴere ko woni e muɗum ɓe maaki si Allah tawnilan kadi ko arata mi hoora e 9 on mi hoora 10 on tawi hande kadi woni sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗi ɓe maaki goɗɗum si Allah tawniɓe ɓe waɗoye kono Allah tawnano ɓe ha ɓe hoori 9 on ko 10 on bette ɓe horuno haray noon e fottagol karama ko ɓen fof haray horugol 9 on hoora 10 on ko sunna jeyaɗo e sunnaji nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum tawata ɓe waɗi 9 on ɓe waɗi 10 on ko fiwata alyahuda ɓe wi'u ko enen ko kamɓe woni ko ñembinɗen horugol ñande 10 joni enen waɗen 9 waɗen kadi 10 inchallah awa haray noon hande nde ñalande talata ɗo hande ko 2 jombente e calendrieji ɓurɗi jiccude ɗin haray konten hande 2 ñande 9 hooren ñande 10 kadi hooren fi hon ɗum toroɗen Allah yo Allah o yaafo en bakkatuji meɗen ɗin fof haray ko hitande meɗen heyre nden ni kadi mi toriki Allah yo Allah waɗan en hitande polgal yo Allah waɗan en hitande ɓantal yo Allah waɗan en hitande folugol yo Allah waɗan en hitande fittanede gonɗi yo Allah waɗan en hitande jawle buy e ɓiɓɓe buy hara fof no woni nafa e barki kala jogiiɓe ɓiɓɓe ɓoyliɓe ko Allah woni fewno yo Allah fewnanɓe kala jogiiɓe ɓiɓɓe fewɓe ko Allah woni tabinteno yo Allah tabintinɓe kala jogiiɗo jang e ɓuttuga ɓeygure mum ko Allah woni duuminowo yo Allah duuminanɓe jang e ɓutto on kala jogiiɗo soñja e sohla e ande e ɓittende ka woniri wo ka woniri ka suudu e ka yaasi yo Allah ittanmo ɗum ɗon wano ittiranno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande badr wano ittiranno annabi Musa ka maayo wano ittiranno annabi Musa ka nder yiite wano ittiranno annabi Yusuf ka koloyru wano ittiranno annabi Yunus ka nder reedu lingingi ya rabbal alamin mi toriki Allah yo Allah waɗu barkiji e meɗen waɗa barki e ɓeygureji meɗen yafano e mawɓe meɗen fatiɓe okkora en gandal e faamu e miijoji moƴƴi mi toriki Allah subhanahu wa taala enen ɓeɓe Allah jarribori wurugol Occident Amérique e Europe kala ko woniri e yaasi yo Allah waɗu en wonayɓe sabu l'islam wawa ɓantade e hoore ɗe leyɗe mi toriki Allah musidɓe meɗen wonɓe e laawi ɓen faalaɓe lumbugol ɓen ko Allah woni lumbinowo yo Allah lumbinirɓe wano lumbinirno annabi Musa ka maayo mi toriki Allah subhanahu wa taala natuɓe Europe gaɓen fof woɓɓe hara no ɓilori kaydiji woɓɓe no ɓilori golle yo Allah okkorɓe kaydiji wonduɗi nafa e barke yo Allah okkorɓe kadi golle harakka ɓe wawata rewgol Allah ya rabbal alamin mi toriki Allah yo Allah dandu en e murtugol ma e murtirede mi toriki Allah subhanahu wa taala heferɓe jibinari en yo Allah on dandu en ko yaltata e keeci meɗen hara ɗum wona hefer yo Allah waɗu ɗum rewoy ɗum Allah ya rabbal alamin haray ka wonno ka page meɗen Facebook lawol kisal ɗo ka kikiɗi ɗum ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles jibinande Guinée Labe Afia Hansangere Modi Mayo Sare dow Sare mi toriki Allah ya Allah fottindino en jango si tawi jon jango jaɓi si tawi ko aksu muɗum kadi yo Allah taw hara o yaafike so ƴettiti en wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa